agus inis an lína tá Fergus O'Dowd teachta dála de chuid ina Gael ó Contae Lú. Agus fáilte ráscaidí an tar? Gur mí got darn is fálam a her an tar ríist agus tá naim si go bra agus go go le se. Tá se go hálíine. Ok, agus an féidir a insin dom faoi cad ceapan tú faoi conas a dóigh liv hí na Gael agus faoi conas a dóigh leis na barta eile sa Toghcháin Áitiúla Janie? That was we go so Toghcháin an the Toghcháin Áitiúla agus de gnábing sin pásanach agus ní bíonn se choláidir ó heb an polaitíochta fótáil an daine ar son an duine goil an na maith choir an fear nó an ban agus is an Toghcháin Eorpacha tá si níos practicúil ó heb an polaitíochta ní bhíonn agne pásta ar na daine bíon ag bhótáil dul gim omíocht ach bíon aithne ar an anam. So te gná sin mar a hála darí goá le party agus le náslachí freisin san dá Toghcháin agus gomórhór ó héh fin na Gaeilge an méid bóta fuair tá siad beána níos mó ná ein drám eile bhí bóta mór golóir freisin ag fianna fáil agus an na bóta bhí ag sin féin ní raibh sí choládas mar a cap an na man commeráda go méoch sé. So darig goá le fin na Gael agus fin na fáil agus céis go raibh fás sa méid daoine a tág de sin féin ar na cóla chundé ní raibh sé commór is mar a cap go méoch sé agus táid cad sin na man commeráda daoine nachhfuil bátas an polaitíocht féin. So like is cúis áhairstúin ach ní hé cúis ligadúing ag háéis sin. So camis díú ar nobartáí dhéanamh ag díú ar an buséadtá ag teacht agus ar na háirithe testáil ó muinteú na tíre gomóver ó heb caticus poblí ó gomóver ó heb inflation agus igó gomeocht daoine go bhfuil dro sláinte agus nachfuil an ober gomeocht níos mó agus a chuir ní go busé sa sin an nódí politicúil ó heb na cóla cúndé de ach go háirithe táis go léir lei sé fé cébeag mar Canarí ar mar muir ar na balte agus ar na cúndéthe so darí gomála sem ri ní raibh níor capmar gomeoch an méid sin bhótaí ag ringe a bhí ach ní hen sé go dtí was nach antar headmar dean siad camis tíú ar an ober ar an ó lár Grand Hurling or Eorpacha atá a déanamh go gcuigeis go dtí an segadéin an Toghcháin ach go heb an ente siúpla chu na balla chun Cúrsaí chunaing agus sin rud an a báúing agus ní ra goháil le sin féin ach sinnéad ní rabin sin an photograph on the days so tuúga gahrú sin freisin gan dat. Ok, bheach mid an caint fin Toghcháin ar fáin léir fáil ach just chun bógar ará an féidir a insin dar néistória agus sé sin dáibh siúd nachhfuil ar an ólas faoi cad é an nuach nó scéil faoi rithid chhéilisce nó narrow water bridge atá nacha le a dá canta agus a bhí san nuach náisiúnta cúpla seachtain ó hin? Tá tá sem a háta me candil níos mó idir tuisiú agus deisceart na Héirden agus tá Contae Lú ar te bhhain seán agus tá chunde an dúnar an taobh eile de agus tá é leabhuiil tá cairn fud lach so be ddrihead nuair dul thuris an locha sin dros go méid daoine ná dul ó chuig ó heas gandal trí ó cinrá so bhála sé sin beidir níos mó ná 3 carú má bhíon an tuair sin agus tá sé únach do daoine a bheits ag dul chuig féchan ar Cúrsaí tarasóireachta go méid do áitne nach bhfuil tá fada go leir uad ó heh ag dul trí ó cinrá go si an guard destination hen to Stockholm dread nua Nala Water Bridge. So similar on the hawk to make an infrastructure huicaf to make shelters agus school and realtors a clear a realtors a desk of the clearing argue stock
chun go Droichead sin agus rud an a bhathir. Yes, Josh Gael. Okay, just over one Fergus. Dúirt an Taoiseach Simon Harris cúpla seachtain hen go mbeadh athbhreithniú an freagra a bhí an éireann do fandéim COVID-19. Tá lán daoine géirí go mbeadh na tithe altranais cóthir san áireamh le linn an athbhreithniú seo. Tuigim gúil taithí éigean a got seo Fergus an féidir a rálum cad a híann tú faoin na héileh seo maidir leis na tithe altranais? So wat tá an a hácht tá die dádigna an ke den joom session die an had a McIntee agfragur question jo was swimmer keiri ka hang meg an Cúrsaí maar plasje currently in initial for kids in a box kom voor an troach tá maybe le dini maybe le kid for boss o hen agus sin Ulachan a boor na dini agus an de teiling sin agus nu cad Contae games in nu cadico Londie nu cadle stockedy an Artenrad or Contae Lú agus an boss go be an de doctor agus so ta an ho think fe hochtán ge na dini for boss viders na tithe altranais agus cuidas na tithe altranais sin tá mionscrúdú it tastáil os na chlán go chaildíní ontu agus sinné mionscrúdú a bhí me kaint ar inniuh go mé mu sé díú cad a hále é stock i Dalton House agus tá grúpa do an do Care Champions agus tá tithe altranais anam le haar for freshen gohfuil Crystal Pond ag tastáil cad a hála cad amach agus tá sé hácht freshen ó heh go tuki gan kid kid eile a bheit gal bhá a cosúla COVID going to make pandemic going go mis Oliver dó agus tá mis na ceachtainna dalam a cad a hála gomach cad a hála nach reb gomach agus tan mar sé a den is seo an kid eile mar tuki pandemic eile found to he is tuki sé gun an doubt. Okay, just what I want. Ní raibh cead ag go lán daoine buaile lena cluine sna tithe altranais seo. So tá Care Champions ag géirí go mbeadh athbhreithniú ar seo freisin. So 18 tú go mbeadh sé seo cóthir san áireamh. 18? Ó cinnte gan dá tá sin an na háfar ar fad. Agus is sé an runatá testáil chun na fearna dá amach. So méid Cúrsaí ar cad a hála cad éon tólas a bhí an HSE. Cad a rinne siid cad nach rinne siid ná a rudi nach rinne siid kom a chodó dhéanamh agus cad a rinne de tithe altranais féin a cha mé adváil a dosach na a bhéon chun a riomh going go tuki COVID agus cinnte hála rodí nach éon ólas a going cad a hála cad a hit goach agus ní a vis going chunas mar féidir doing lech ar an COVID ach mar chun tú na rudi sin go léir an ámh Toghcháin Áitiúla a ragget le cuidas na cuidbar beag na tithe altranais tá fáca cad a hála stigan sin ceimá rapór a trí daoine bás i Toghcháin sin dú dagan agus ní begéin closure ag na cá sin go dtí go me an tola sin a cof.